Naggappaat ukioq manna kingullerpaaq tassalu maani Katuap inersuani ukiutoqqap unnukkuani aallakaatinneqartussaq kingullerpaarpaarpaaq aallartippoq, tamassi isiginnaarluarisi. Tamassi ukiutoqqarsiorluarisi, soorlu oqartunga piggappaat kingullerpaaq aallakaatilerparput. Tassami ukioq nutaaq nutaassamik piggappaaqaqqinnavianngilaq, uteqqippara piggappaaqaqqinnavianngilaq. Oqaaseq taanna torrak, aamma piggappaat ila, piggappaat maaniunngilaq, piggappaat allami naamik. Tassa aamma tassani iluatsillugu qutsavigerusuppakka suleqatigisarsimasakka aamma isiginnaartartut ilissi fjernsynip qamani internettikkut aammalu nipilersortartugut kiisalu erinarsortartut, nipilersortartut, eqqumiitsuliortut, timersortartut, politikerit kikkorpassuit pulaartorisarsimasagut tamaasa qamannga pisumik qutsavigaakka. Unnuk manna isersimaqatissakka siulliit marluk arnaapput. Imaannaanngitsorsuit nunatsinnilu aamma ilisarisimaneqarluinnaqqissaartut. Pequarsinnaakasiit, taamaammat ilassilluarsigit Maalia aamma Rosa. Nå, tamassa. Qujanaq. Tamassa aallartippoq isiginnaartut. Qilaliippugut ila, ammaalaartuumma iluatsillugu siullermik ukiutoqqarmat ila. Taannaqa. Taannaqa. Tuinniulaaruk. Oh, yeah. Suna tamaat aamma Nuann taama oqarpoq ila. Yes. Skål. Ja, skål. Qangaasuuppa ila. Skål. Skål aamma ilissi. Imaattoq, Rosa, atit taanna suminngaanniit aallaaveqarnersoq nalunngiliuk, Rosa? Tassa nalunngisattut uanga ilaquttama arlaat utoqqarpeerussimasoq atsiunneqarsimavoq. Rosamik. Taanna apeqqutiginngilaq, aqqip Rosap suna aallaavigigaa nalunngiliuk? Tassa naasuusimassaaq. Aap. Naasuusaaq. Naasuusaaq. Kaktuseq. Kaktusiusassuusarmiuna aamma Rosaq ila. Kapinaasattarput. Aammami ila asanninneq kapinarsinnaavoq. Asanninnerup naasuatut taanna oqaatiginiarneqartarpoq. Asanninneq aamma kapinarsisinnaammat ilaannikkut. Malunnikuusiuk? Naa. Naa. Rosa, ullaaq iteravit, makikkavit, sutorpit? Bronzelikkiterpunga. Aamma? Kaffisorlunga. Iffiartortarpit? Naa, tiggaliartortarpunga. Aa, tiggaliaq, sooruna tiggaliamik ateqartoq? Tassa uagut Sisimiormiut tiggalianik taasaratsigit. Uanga eqqarsaatigisarpara soorlu tiggaliamik taasarnerlutik. Imaassinnaavoq aataarsuaq angutiviaq. Tamakkua imaluunniit arrut angutiviat tigganik taasarmatigit. Aa. Naluara tassanngaanneersimasinnaanersoq kisianni tassa. Sisimiormiut tiggalianik taasarpagut. Aammami soorlu tuttut tamakkua ukiakkut novembarikkunni tiingalillaraangamik neqaat sunnerneqartarput taamatut tipersuarmik tiggassunnersuaq soorlu seernarluni qanoq mamarunnaarluni. Angutit aamma taamaattartut maluuniartarpisigit tiggassunnillutik? Taanna aqamiuna soorlu maanga pigatta soorlu. Tipi. Tiggassunniusassuaq. Iman. Taanna tipi aamma arnat ilaasa nuannarisaat taanna tiggassunneq. Ilissi. Ilimagaajuk? Jo, jo, jo. Ai, tiggassunnittutit. Imaattormi iffiaq, oqaasii iffiaq. Aamma sutut taaneqartarpa iffiaq? Uagut taasarparput timiusiaq. Timiusiaq, soo, timiusiaq. Soo. Jiisusi timaa, timiusiaq, timiusaq, timiusiaq. Aa. Sooruna Jiisusi akulerukkissi? Tassami, timiusaq, timiusiaq, ila. Aa, nå, okay. Yes, aa, timiusiaq. Timiusiaq. Tunga. Soorlu kunstig qallunaatut nutserlugu aasiit. Allagartalerlugu ataatigut kunstig krop. Timeq. Tassa. Timiusaq. Suu. Timiusiaq. Tassa soorlu taamatut. Eqqaaneqarsinnaavoq. Dildomik qanoq taaneqartarpa kalaallisut? Dildo. Dildo. Usuusoq. Aa. Timiusiaq usuusoq. Ha, suu. Assigiipput ilaa soorlu. Suu. Periutsiminnik. Taamaattuusiaagami. Takussuiuk. Aja. Pappialaatikka masangaarmat atuarsinnaajunnaarput. Angalarpusi, au, tassami. Qanittoq tikillugu. Illoqarfiit 12 angalaarfigaasi. 11. 11. Oqarput ippassaq ataasinngormat 12. 11. Okay, 11. Ajunngilaq. 11 tikippasi. Taava suut ilaatigut tassani angalaarnissinni misigaassi? Tassa misigisarput annerpaaq inuit. Annernarnerpaaq soorlu. Annerpaaq inuit illarnerat uagutsinnut illanngippata periataarsinnaasannginnatta. Pingaarnerpaarpaasarami inuit illarnerat. Illarneq annikilaarpat taava eqqarsaatigalugu qanortoq soorlu taamatut. Scenemiikkaangatta ilaa oqaasissakka imaavinnalertaramik. Tassa imaappoq pilersaarutit malippallaanngikkaluarlugit avalakkaangassi. Tassa isertarpusi tassunga eqqumiitsuliornermut. Suu. Illimmi qanoq tassunga ilassutissavarpit, suu, nulitsinni ikittunnguummata naatsunnguamik? Angalaarnitsinni ilupparujorujorujussuit naapippagut isiginnaariartut kiisalu isiginnaariarnerup kingorna nuannannissaarsuarmi taamani pisartumik ilaa erngata aqqani. Taava misigisanut ulikkaarpugut taavalu kinguaattoornerpassuit taakkua imaannaanngitsumik, nunaannaanngitsumik, silaannaanngitsumillu misigivagut, nuannaaginnarneq ajoratta, suu, ilaatigut soorlu kinguaattoorneq taakkua arlaata pisuussutigisarpai, imaluunniit qanoq ilissi taanna qisuariarfigisarpisiuk? Eqqumiitsuliortut. Oriaqqinnerussagatta. Soorlu ilaa oqartarami ilaa soorlu sila apeqqutaajuaannarpoq nunatsinni qanorluunniit pigaluartut sila naalagaaffigisinnaanngilarput. Timmisartorniartut sila ajorpat timmisartoq unissaaq. Kisianni aamma teknikkertoqartarpoq ilaannikkut. Taava aamma taakku susinnaanngilagut ilaa allatut ajornaqaaq. Kisianni inuit ilaat kamassarlutik pisarput. Kamassakujuttarpisi? Uanga oqaluttualaassavara immaqa kiisami immaqa ullut tallimassaat sisamassaanngikkunik Qaqortumi kinguaattoorluta uanga isumaluttorujussuugama malugilaarsimavara. Isumalunnerit sumi tunngaveqarpa? Kinguaattooqattaarnerput, nooqattaarnerput. Aa, okay. Sila ajoqattaarami. Taavalu ilaanni kinguartikkaangamikku ualimut helikopteri ingerlasinnaaneq ajorlutik. Taarpallaaqimmat helikopteri ingerlasinnaanngillat. Taava ikinngunga isumalukkami. Mittarfimmi nuannaakassaaq halai. Uanga, okay. Taavalu uanga nuannaarnerma, nuannaarniaannarlugu. Qassarlunga, 3 meter væk. Taamaaleriarlunga oqaritaama, immaqa ilaa kamarujussuaruma aaqqissaanga. Okay, 10 meter væk. Qimaarusunnaaq. Taava aamma takuara isiginnaartitsisut aliikkusersuinissaq nalaani aamma atortorissaaruteqartusi tassalu Segway. Taanna atorlugu takuakka assimi torrattorujussuarmik tarisiaallutit ingerlarsortutit taamatut. Qanoq sooruna Segwayerpit? Taanna isumassarsiaq takkuteriasarami imaattoq pilersaarusioriarluta, paqqusinikut ingerlalluta takoriasaratsigu saneqqut. Wow. Tamatta. Pissaarsissaagut taamaattumik. Wow. Nukappiarannguaq imannaannaavik ingerlariartumik taamanna ingerlaannappaat. Uagut. Nuannaarsuaarluta taava. Atagu nikuilaarnermut taarsiullugu taanna Segway. Misiliuk. Misilasarput. Ajutuussaguit taarserumaarpakka. Suu. Assa. Na, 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 na. Hej, hej, hej. Prof. Aali kimmikkaaleq. Misilissaviuk? Naa. Immaqami kisianni misilinnikuunngisaannarpara. Ilaa. Suna plussi plussiu, suna minusiu? Oj. Naa. Sammiveqarpa? Tassa oqarniaruk. Ha? Maani førstehjælpimi uummarsaasoqarpa? Ikipallaannassaatit. En, to, tre. Sukkaannaq. Yes, tassa. Ej, kaannalunaq. Uanga napasarpunga tassunga. Assannik. Napasarpunga, napasarpunga. Napasarpoq. Yes. Aamma Maalia iluatsillugu saqqummersitseqqammerputit. Taanna Maalia Juunalu. Taanna oqaluttualaarsinnaavutit, nipilersuut suut nipilersoriaaseq atorpisiuk? Jesse, qanormaa aamma taasarpaat, Nalinginnaasut, Kalappasittut, taavalu Asannippalaartumik, dun, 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 dun. Taavalu ilai. Taanna ilaava imaattoq. Suu. Kiisami. Aa, kiisami. Suu. Saqqummertukulaavoq. Kiisamersuaq ukiut ikattut. Maalia Juunalu. Aa, tassa ajunngilaq. Juuna nipilersoqatigiillattaartarpoq aamma sinerissami nipilersoqatigiillattaartarit maluginiarpara. Suli pilersaarpisi arlaatigut angalanissamut? Soorunalimi sukkuaqqatut mamarunartutut isigineqartilluta ingerlagallassuugut ila soorlu. Suu. Pisinnaagallartillutalu. Joo. Ajornavianngilaq. Ukiut tullissaanut aamma tikitassagut illoqarfiit bilitsisilereerput ila. Qanormi ukiut nutaami 2016-ersuarmi aallartilivissumi. Arlaannik anguniagassaqartutut imaluunniit ila nytårsforsættertaarneq tamakkua inuit ila. Arlaannik ilissi peqarpisi? Uanga qapissamaarpunga puallarserlunga. Qanoq torrak. Ila. Kulikaarilissagaluarpugut. Taava Rosa soraarsereerlugu marluulluta angalaartalerpoq. Tui, tornaarsi! Nunatsinni malinnaariarlugu. Tui! Aa, ingarsava. Qapiksiuk. Kaalannguaq. Kaalannguaq. Soorunalimi. Soorunalimi. Siunertarisartakkagut ukuupput iluamik, aamma ilaquttagut ilagisarnissaat asanninnerpullu taanna aamma ilaatigut mingutsertagarput minguinnerulernissaanut siunertaqassuugut taavalu aamma iggiaaruttarnera peerutissasoq paaralluarnerussagiga. Iggiaaruttarnissut pissutaasarpat? Nillianikkaanermut sivisoorujummik aamma tamakkuninnga mamartunik ingerlatsisarneq soorlu. Uagut qatserisartutut atorfeqaratta. Festerneq. Suu. Maria, Maria. Rosa, illit pilersaarpit? Ja, uanga. Unitsitassaqarpit? Ja, siparnerulerniarnillunga eqqarsarpunga, oorumik atuivallaarpoq. Anikkisaarnerulerneq. Taamaappoq. Taamaallunga siparneq annertooq eqqarsaatigisorujussuara. En stor spand. Siparneq annertooq. Marluullusimi angalaassamaarpisi? Tassa siullermik naapeqqaarpugut ukiut marluk qaangiuppoq. Tassa sportili siulleq angalaarukkatsigu. Tassanngaanniit nalunnginneqalernerput aallartissimassavarput. Taava ingerlaannaq pilersaarusiorparput taanna iluatsilluarpallaaqimmat sportili special sanallugu. Taava soorunami aperineqarpugut, tassami aamma eqqarsaasersuutigereerparput soorlu aamma siunissami tissaarisuit amerlanerunissaq scenemi katersuutissalluta. Pilersaarutaavoq taanna. Tissarisartut arlallit. Ilaajumaarpunga? Suu. Taanna ilaavoq. Tissinarsuaq. Sapinngisamik tissarisartut arlallit sinerissamik tunerluni. Qanoq torrak ilaa. Uanga ilaatikkusuppara tassa kamassaarisartunik aamma ilaqassaaq. Tomaatinik tassa tomaat akikinnerusuppat immaqa tomaatinik millortittassaagaluarpoq. Ilaa, qangat ajorna. Europamiut. Misilikkusunneq. Aamma tomaatit mamartorujussuugamik. Aamma tassani angalaarnissinni illoqarfinni tikinngitsooraqarpusi. Suunuku, kikkunuku, illoqarfiit suunuku tikinngitsoorusi? Tunu. Tunu? Tunu. Tunu. Tasiilaq, Ittoqqortoormiit, Qaanaaq, Aasiaat, Qeqertarsuaq. Taakkua tikinngitsoorpagut. Kujataanimi tamaasa, Kujataarmiut tamaasa tikippisi? Suu, Nanortalik, Narsaq, Qaqortoq. Taakkua tikikkassiit, sunik inuit qisuariaateqarpat? Qanorpalaarput aperilaarput. Qanoq qisuariaateqarpat? Tassa malunnartumik illoqarfimmi arlaannik tikikkaangatta, soorlu saneqqulluunniit oqarpaluttarpaat, aa, aajuku Tariisiakkut taava uppaluaq. Taava uutanngakujoorli, jaa. Tusaanngitsuusaartarluni. Qiviaqqinngiinnarluni eqqarsarluni tusaanngitsuusaarluni. Taamaattarlutik. Aap, tassa unnuaq naallugu oqalorujoorsinnaagaluarpugut kisianni aamma allanik pulaartussaqaratta. Qujanarsuaq, Rosa. Kiisalu Malia. Qujanarsuaq takkukkassi. Rosa, Malia. Yes. Unnuk manna nipilersortartut aamma pulaartorisassavut. Tassalu siullerpaat ukiutoqqartorsuummammi. Tassalu nipilersoqatigiit Inuk aamma appissapput. Taakkualu saqqummersitseqqammerput. Ukioq manna aamma tusarnaartartunik qularnanngitsumik ilassilluarneqartumik. Tassalu CD-liaat ateqarpoq Inuk, taannalu suli pisiassaavoq. Inuk, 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 Inuk. Ilaatigut atorpaat taanna, qanormaat ateqarpa. Delete, sequtserlugu. Pala, pala. Kisianni taamaakkaluartoq Inuk ilassilluarsiuk atussavaat. Oqaluttuannguaq, Inuk takanna. Oqaluttuannguaq una tusartitassara ilumoorpoq. Uannut isertugaataasimasoq asanninnerup illuatungaa. Taartorsuaq. Tortagassarullunga delete-sletterlugu nerlugu uhei. Tortagassarullunga delete-sletterlugu nerlugu. Aap, inuk atoreerpaat oqaluttuannguaq. Taamaammat massakkut isersimasut akornanni pissanganalaarsinnaasoq pilerpoq, tassalu makitsissaanga. Maani eqquisoqassaaq isersimasut akornanni. Taannalu kodeq tunniunneqarpoq Café Mikkiminngaanniit. Tassaniipput viinnit, piggappaat tiitorfia. Suit? Piggappaanuna? Suu. Aa, Café Mikkiminngaanniit pajuttua. Okay, qujanarsuaq. Yes. Thank you. Wow. Tassa taanna aana Café Mikkiminngaanniit. Eqquisorlu tassaavoq. Række 10, nummer cirka 8. Aniat, tui, arpaannaq. Hej, qanoq ateqarpit? Arnaq Eriksen. Eriksen. Aana pissat. Pilluarit. Taaniarsiuk, Arnaq. Yes. Isertussat tullii taakkua inuusuttorsuupput angutit marluk. Ilisarisimavagut KNR-ikkut saqqummertarmata. Naak aappaa inuusuttuaragaluarluni sulilu ukiukikkaluarluni piginnaasarsuarnik qalaarpoq. Aamma aappaa taamaalluni qanittukkullu killortissimanini assut tulluaralugu. Ilassilluarsigit Glenn Møller aamma Hans Peter Bay by Bay. Kontissat. Qujanarsuaq. Taanna champagnersat. Skål. Skål. Yes. Arlaannik kimitinerilaamik peqanngilit? Jo. Uanga viinsortartuuvallaanngilaq. Whisky. Thank you. Skål. Glenn Møller. Yes. Qanoq ippa Glenniulluni ukiuni kingullerni? Ajorpianngilaq, soorunami nuannertorujuuvoq aamma taamani inuuneqarluni ilanngutassiortartuulluni ila. Tassami meeqqanoortissarnikuuvunga aamma tarallunga soorunami aamma massakkut ukioq manna unnuppat maannami ilanngutassiortuunikuuvunga. Taakkua ilanngutassiarisartakkatit. Kilinni, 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 ilun. Qanoq illui isumassarsiarisarpigit? Tassami, tassanngaanniit isumassarsiarisarpakka ilaanni uffarlugit imaluunniit, naa, piaas. Imaattoq. Uffartaraavit? Suu, tangiarlugu. Ei. Kilinni piaasuma, piaasuma. Qanorlimi taama ukioqarluni tagiarnaq. Pinnguaanngilanga. Taava takularlakka imaattutit. Pinnguaava. Pinnguassagut. Tassuma. Kisianni uanga pinnguaanngilanga. Nå, okay, okay. Utoqqatserujorujussuarpunga. Pinnguaanngilakkit. HP Hans Peter. Joo. Qanoq taaneqartarpa aamma? Tassa Hans Peter, HP. Naggatit taanna Bay. Bay, Bay. Qanoq taasariaqarpa? Tassa peqqutaalluinnarpoq sumiinnerlutit. Soorlu tuluit nunaanniikigut taava Bay, Mister Bay. Sineriakka. Ei. Uanga game taasarpara. Ei. Aamma tulluarinerussava. Ai. Tamanna 49. Sweet. Kilinni, kilinni. Tassami ulluinnarni. Ulluinnarni taama taasaratsigu. Tassami suleqatigaatigut aamma Piggappaami. Ullumikkuunngitsoq, kisianni ullumikkut naggataarnitsinni pulaartorigatsigit pikkoriffiit amerlangaarmata. Kilian pattaasilaarniarsiuk. Annassaq. Suit. Nipituumik oqaluutissaasi allappaasinnaaniassaaq. Ai. Arlaannik oqaaseqarpisi? Ha? Arlaannik oqaaseqarpisi? Ui, immitsinnut? Ja, ja, ja. Ask. Uanga ulluinnarni oqaasissaqarfigivallaarniarpara. Okay, yes. Imaattoq, Hans Peter, illit aamma Tusartaammi saqqummiisartuuvutit, aammalu raatiukkut assigiinngitsunik sammisaqartarlutit. Tusartaammi qanoq ingerlavisi, qanoq ukioq kingulleq isigissagaanni qanoq ingerlasimavisi? Tassa aallaqqaataani unamminalaarpoq pissutigalugu ila Aqqalu ujartuigallarmat taava elektroniskimillu sakkortuumillu tusarnaartartut. Taakkorpiaananngajaat sammineqartarnikuugamik. Kisianni taava uanga tassa verteqatigalu Karsteni imatut suliariniarsarinikuugatsigit inuit nipilersuutit tungaatigut soqutigisai amerlanerpaat tassa ima apuussiffiginiarsarisinnaallugit. Aamma tamanna iluatsilluarparput uanga isumanni. Tassami ima maluginiartalernikuuara inuit oqartalernikuupput. Nå, siornatigut tassa isiginnaartarnikuunngikkaluarlugu kiisami tassa soqutiginarsisimavoq. Navianaateqanngilaq arlaatigut taanna nipilersuutit makkua tusarnaarneqarpiarneq ajuttut. Qaqilikassat ilissi ullut tamaasa taakku tusarnaartakkat. Naa, pissutigineralugu sisamanngornermi inuit kissaateqarsinnaasarami tamanna siornatigut aamma atorneqarnikuunngimmat. Taava soorlu tamakkuninnga tusarnaartartut taava kissaateqartarsinnaapput. Tamakkuninnga soqutigisaqarput. Kisianni aamma ammaanialukujuuppugut sakkortuunik soorlu immaqa pingasunngornerup unnuaani tusarnaarteqarsinnaanissaq. Raatiukkut oqalukkaangavit tassami nipit ila qatituisappoq niminarput, maatsorlu maanna kasimanamni. Arnassutigisarpiuk taanna nipit? Asikkiaq. Kisianni ilaannikkariarlunga soorlu ila. Kisianni ilimagaajuk? Aamma Hans Peter kaajuugami taava. Paangarnia. Tassami ila arlaat. Imaassinnaavoq angutertarpoq. Tassami ila ilaannikkariarlunga arnat tunuaninngaanniit ornilli. Ai. Taamaakkaangama taava soorlu quilertaamertartik. Aamma ersinarunartarnermi. Allatut pissuseqartassaat arnarniaraangat. Ai. Hai. Immaqa ballonimi imaat. Hai. Sorissuaseqaa ila. Misilikkusunnaraluaq imaat. Heliumiuteqartuut. Sornussanginnami. Ha? Sornussanginnami. Puiorukku. Ai. Imaat soqannginnami. Una kisqannginnassi. Tassami flaskerussuaq maanngaannissaat tulluarpiannginnami. Skål for det. Skål. Skål, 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 skål. Usimaa illu unimik. Skål. Skål. Ilinniartuusi, atuartuutit suli Kilianni. Illit sutut ilinniarpit? Tassa TV-lerisutut ilinniarpunga. FTP. Film- og TV-produktionstekniker. Aliiktaavoq. Taava suut ilikkarpigit maanna? Tassa assiliisarneq, katiterisarneq, qullilerineq, nipilerineq. Taava aamma arnarniittaalaarsinnaavoq, hej, ilumut qullinik inisseriarlugu assililaarsinnaavakkit. Si. Ja. Si. Anguterniaruna. Hej. Kilianni, illit qaqugu soraarummiissuit? Suu, ukiut tulliani tassa soraarummiissuunga aasamut. Taava sunngorniassavarpit? Skioqqaarniarpalaarpunga kisianni. Taava GU-eruit? Sunngussanerpunga. Naluusarinnga taanna suli. Sissertartoq. Ajukkulling. Angisisalaarniaq. Yes. Taava aamma nikuilaarnerput taarsiullugu appitassaqarpusi. Sunaana atorniarussi? Oqaatigissavit qununga? Okay. So, Nat King Cole-ip taalliaa Love. Taalliaanngilaq. Erinniaa. 45. Ja. Kisianni tassa 1964-imi saqqummerneq. Uagut tassa unnummut pulaartissariarta kalaallisuunngortikkatsigit. ASAK, Asak, Only for You. Yeah. Takanna appinniarsiuk. Tassaavoq asanarneri. Yes, sila tusarluarneri. Tassa qamuuna aappaarerusullarakkit. Nalunngilammi kunikkusuttuarnerikkit. Asaat qanillilaarusuppagit. Asaat pinnguarinianngilagit. Suut sinnattoraagit eqqutinniassuakka illit napilassarivagit. Tassaavoq asanarneri. Yes, sila tusarluarneri. Tassa qamuuna aappaarerusullarakkit. Nalunngilammi kunikkusuttuarnerikkit. Asaat qanillilaarusuppagit. Asaat pinnguarinianngilagit. Suut sinnattoraagit eqqutinniassuakka illit napilassarivagit. Isivit napilassarivagit. Illit napilassarivagit. Napilassarivagit. Mr. Glenn Miller and Carl Henrik Simonsen. Tassalu Hans Peter Bagekkut Glennillu atorpaat Asak. Nipilersuutit tusarnaartakkasi suuppat, Glenn illit siullermik. Ulluinnarni jazziunerujuuvoq tassami. Aamma apeqquteqarsimassuuvoq arlaannik ila ilaquttatsinni jazziunerugamik tusarnaarneqartartoq ila tassami. Aamma allamik tusarnaaqqusaagunannginnatta. Inummiit ataatsimiit. Jazzili tusarnaartarlusi. Qataannerussuutit. Jazzili tusarnaartarlusi. Illimmi Hans Peter. Tassa assigiinngitsukuupput kisianni ima inunnguusiginikuuara Elvis Presley pissutigalugu anaanarmat. Taqqanna tassa nuannariussuugami taava ilaa juullikkut nalaani soorlu. I'll have a blue Christmas without you. I'll feel so blue this Christmas without you. Aamma Hans Peter, takunikuuakka Facebookikkut nipilersuutinik ikkussisarnikuusutit. Taanna qanoruna pilersimasoq? Tassa atuarninni kollegiatsinni susassaqarpallaarneq ajoritta. Tassami videolerinngikkaangatta taava tassa uninngaruinnartaratta atuaqqinnissarput utaqqerujoorlugu taava. Kammassuara Angiva Lennert Sandgreen, tassa inuuissiorami, tassa 17. november taavalu najorsisinnaaneq, taava tassa uanga aasiit, qanoruna inuulluaqqulaarniassuara, taava tassa videomi ikkissinikuuvunga, ima inuianut pilluaqqullugu. Taava taamatut tassa aallarterusaarpoq. Kinguneqarluarnikuullunilu. Qanga, Hans Peter, qanga kingu? Taanna sakkulioriinnaanissaq ilu. Hatta. Qanga siu? Siu? Qanga kinguleriinnaanissaq, la atortakulaarla. Saluulim. Siutissimilillugit. Nujaaruteqiguusi. Ajortoqarpoq. Tassani ila illit sakkuliorigaarami nujaarusimasutit. Illit qanga kingu? Ippassaani. Utoqqama ajornaqaluanersigalukkilaani. Uagami, aa. Illit qanga siu? Kingu? Aa, kingu. Qanga kingu. Sure. Attanguaq. Aliippalu. Ajunngeqaas. Tassa taamaappoq. Nilliaroortajoorlusi. Liaqu illit poortarpiuk? Soorunalimi. Aamma atortarakku ilaanni. Taannaqami maanineqarpasittoq. Aa, susi asoqanngilaq taanna qanormaa ateqartunnguit? Jaaku. Jaaku. Jaaku, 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 Jaaku. Jaaku Gris. Kilinniaa, Kilinniapilukkunnaarniarit. Saajaunnaarniaa. Pinnguanngilanga. Ja, pinnguanngilanga. Taarisiakkut Maajali pattaasilaarniarsi. Qaajari. Unai, uanga pilaartaruniuk, mamarulaarsilaartaruniuk illamut. Mamassaat. Illimmi filmiliarisartakkat Facebookimi ilisartakkat taakkua qanoq ingerlappat? Ha? Filmiliarisartakkatit Facebookimi ilisarpigit? Suu, taakku neriuppunga filmilioqqissasugut ullut arlaanni. Tassami soraarummiilerakku tassami, ilimanalaarsinnaavoq aamma juullimut, juullip kingorna sanalaartugut. Yes, qujanarujorujussuaq ilissi. Ni, Hans Peter Bay, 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 Bay. Qujanarsuaq takkussinnaagassi. Taava massakkut unnummi maani isersimasakornanni aamma pissanganartup aappaa. Tassalu makitsineq taannalu MDC Dataminngaanniit tunissutaavoq. Tassalu iPhone 6s. Taamaammat makinneqartoq tassaavoq række 8, issiavik nummer 24. Anja, Joey. Qanoq ateqarpit? Martine Isaksen. Illuarit. Qujan. iPhone 6 aajuna pissat. Qujan. Martine, pattaaniarsiuk MDC Datalu. Unnuk mannalu aamma nipilersortussaq tulliuttoq. CD-nik ilaatigut pingasunik saqqummersitissimavoq, tassalu siulliit marluk Uummat peqatigalugit saqqummersissimavai. Aappassaanillu Jens Erik nammineq saqqummertutut. Saqqummertitsisimavoq, saqqummersitsisimavoq. Taamaattumik Jenseeqqap atussavaa Erinaq kukissuit. Jenseeraq takanna. Illiasortussaaviuk? Qamani akisuavoq taanna. Ujoqqi nassusaluana. Ajattarmanga malugara. Takunngisannavillugu. Assaata inersuigakku. Sertumillu kuisaraanga. Malugara tujormisoq. Tuanermanga malugara. Tuanerlunga tiguaanga. Kisuataannersaraanga. Torlunga ilunni maanna. Malungivattusaaqqusoq. Qivianngitsoq assanngilarmi. Sanngiillisimatit malugaat. Isertugaatitinnerivai. Kissuiluannernangaartut. Inuunerippoq tormagumaanga. Malersuganerit malugara. Maannanga uanga aamma. Aap, Jens Eqqap atoreerpaa Kukissuit. Ukiaq manna aamma Piggappaa aallartikkaangat taartertarpugut. Taartertarput isertut pulaartut tamaavimmik. Lars, naluara, eqqaamanngilakkit pulaarsimanersut pulaartut amerlanikuunermik. Kisianni pulaartuni taartillaqqinnerpaalluni mesterinngorpoq Piggappaap unammisitsinerani taamatut 60-inik pointeqarluni. Tassalu Hjalmar Berglund. Hjalmar, pilluarit. Qujanaq. Mesterinngorninni aajuna pissat. Hjalmar, qujanarsuaq. Ajunngissaatit. Yes, massakkut katersuuppugut tamatta pulaarsimasusi Glenni, Hans Peter, Maria, Rosa. Sumut? Sooq? Yes. Taava takusinnaasat naapertorlugit aajuku pullattakkat marluk niutsinnut qilerussimapput. Taakkulu isumaqarput tassa qaarniassagivut. Taannalu periuseq taaneqartarpoq ballon dance. Tassa imaappoq nipilersuumalillugu qitissaagut immitsinnut balloniutigut qaarniaatigalugit. Taava ajorsartoq, ajorsartut. Imaluunniit ajugaasoq ataasiinnaassaaq. Soorlu ajugaaguit. Taava uagut sinnera ajorsassaagut. Taava ajugaasup tamaat ataasiakkaarluta naggataatigut pillarumaarpaatigut. Paasinarpa? Uteqqissavara? Uteqqissanngilara? Ajunngilaq. Yes, torrak. Taava tassa nipilersuut appinniariarpat qitilluta aallartissaagut balloniutigut qaaraatigalugit. Paasinarpa? Piareerpisi? Uanga piareerpunga nipilersortut. Taanna! Nå, Glenni. Sakkortulermat. Ajugaaguit. Taava. Ajorsarluni qanoq misigisimaarpa? Nuann. Nuanni. Ajorsaqqatigaakka. Suu, ajorsaqataagut. Suu, piareersimagakku. Taava pillartilerput Glenni, pillarniartigut. Una, sianiilaariuna. Unnuk manna aamma isumaqarpoq pinngitsoorata tamatta maani isersimasusi aamma Erinarsoqatigiittariaqarta. Peqataasimasut tamaasa ilagalugit aamma ilissi peqatigalusi erinarsoqatigiissaagut, erinarsugassarpullu tassa taannaavoq: Juullimi pilluaritsi ukiortaassamilu. Nipilersortut appiinnassapput. Juullimi pilluaritsi ukiortaassamilu. Qujalluta pereersunut imatut appillata. Merry Christmas, everybody. A Happy New Year we wish you too. Remember, he was born for you. Sing this song for everyone. Glædelig jul, alle sammen. Et godt nyt år, vi ønsker med. Tak for alt, som året gav. Syng så med på denne sang. Juullimi pilluaritsi ukiortaassamilu. Qujalluta pereersunut imatut appillata. Juullimi pilluaritsi. Merry Christmas, everybody. Glædelig jul, alle sammen. Juullimi pilluaritsi. Merry Christmas, everybody. Glædelig jul, alle sammen. Ukiumut qaangiutilersumut qujanaq, kiggappaat piunerani inuit nuannersumik nuanniitsumillu qisuariartartut tamaasa qutsavigalugit, imaallaat immaqa paqumisuutit ilaat aamma ilanngalaarput. Ajunngissaasi ukiumut nutaamut iserluarisi, qujanarlu tamanut pereersunut.